Петр Староватов аатынан Элгээйитээҕи орто оскуола быйыл 105 сыла социальнай-экономическай хайысханан үлэлиир үөрэх кыһата араас граҥҥа кыттан ситиһиитэ элбэх. Кэнники үс сылга цифровой үөрэҕириинэн оҕолору уһуйар. Сэттис кылаас оҕолорор нуучча тылын уруога хаҕаланна. Оҕолор бары ноутбукка хорудахтарын толорбуттарынан бардылар. Бу курдук Элгээйи орто оскуолатыгар үс сыл аннараа өттүгэр цифровой үөрэх эйгэтэ диэн тосхол киирэн үс кылаас ноутбук уонна интерактивнай доска көмөтүнэн үөрэнэллэр. Билиҥҥи сайдыылаах олоҕу кытта Элгээйи оскуолата бииргэ хардыылыыр. Үс сыллааҕыта цифровой үөрэхтээһин эйгэтэ олохтонон үс панель, 30 ноутбук көрүллэн, алын сүһүөх кылаас математика, нуучча тылын уруоктара куйаар ситимин нөҥүө ыытыллаллар. Урут учебник нөҥүө эрэ билиини ылар буоллахпытына, билигин олох сайдан, киэҥ куйаар ситимэ өссө элбэҕи арыйар. Нуучча тылын кабинетыгар бу панель, уон ноутбук, Онно принтер биэрбиттэрэ биһиги үлэбитигэр олус туһалыыр. Оҕолор үөрэ-көтө үлэлииллэр уонна үөрүйэхтэр. Бу мантыбыт ЭГЭ туттарарга, ОГЭ туттарарга маннык техникалаах олоробут биһиэхэ туһалыыр. Бу олоххо ырала элбэҕи хитис диэн дьарылык ааттаах точка роста хоһугар киирдибит. Манна компьютернай графиканнан уруһуйдуу олороллор, ким эрэ компьютердыыр, сорох дуобаттыыр уонна оҕолор үөрэхтэн, үлэттэн сынньанан ылар түһүлгэ кытта баар. 2019 сыллаахха точка роста аһыллан оҕолор аныгы технологияннан таба туһаналларыгар, бэйэ толкуйун олоххо киллэрэллэригэр, бэйэ баҕатынан арааһы дьарыктаналларыгар кыах биэрэр. Манна буолла оҕолор пиэни дооматтыыллар, аныгы технологиянан компьютерга дьарыктаналлар, графическай планшеттарынан уруһуйдууллар. Ол курдук буолла бу центрбыт иһинэн биһиги үлэлии киирэхпититтэн InDriver компания үлэтэр Begin IT диэн программата киирэн үөрэммиппит. Онно үөрэммит оҕолорбут уже бэйэлэрэ хуолларын буладыннар уже IT специальностька үөрэнэ сылдьаллар. Былырыын Элгээ оскуолатыгар туус хоһо аһыллыбыта. Чэгиэн олоҕу төрүттүүр сыаллаах туус хоһо оҕолору күннэтэ эмтиир уонна чэбдигирдэр. Биһиги маннабыстыы кылаастан сылдьабыт, өссө хаһан баҕарар барыахпытын сөп. Быраастан ыйытабыт, туус хоско киириэххэ сөп дуо, онтон кини арыйар уонна онно телевизор көрөбүт, тууһунан тыынабыт уонна ыалдьыбаппыт. Элгээйи оскуолата 105 сыл устата оҕолору араас эйгэнэн үөрэтэн кэллэ. Саха төрүт култууратын өрө тутууттан саҕалаан цифровой үөрэхтээһиҥҥэ тиийэ хатабыллаах үөрэх-билии эйгэтэ олохтоноро сайдыы туоһута. Тускуана Горохова, Кабельян Ардемир Сергеев, Сунтаар улууһун Элгээйи нэһилиэгэ.